Sahat nian Amanta Debata na manumpahi di angka ulaonnami, di na mamungka sahat tu na mangujungi. Asa baen jo alualu tu Amanta Debata, Sitolu Sada i, Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Baen jo, Amang. Mauliate, uli marmula do na denggan, asa baen jolo gondang mulamulana i. Jo, Amang, gondang liatliatna i. Borunami panamunamu. Boru, boru. Ma hami di angka na marhahamaranggi pomparan ni ompunta na bolon i. Asa tarida hasadaon di angka pomparan ni Simbolon na bolon on. Baen ma gondang sitortoron nami, Amang, tolu sahundulan, lima sadalanan. nami, di naung dilehon hamu ma partingkian di hami, i ma raja ni borumu. I ma na marsiala ma i na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Nangkiningan i ma lae nami naposo dohot inang bao naposo sian joro ni Tuhan i. Sai asi ma tutu roha ni Tuhan. Sai boi ma i amang rumah tangga sitiruon, rumah tangga na denggan, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan i. Jadi dison, amang, inang, raja nami, naeng ro ma nian hami marsomba maradophon hamu hulahula nami. Didok na tuatua, raja nami, ndang suda inna bulung na so sangkut jadi palia. Ndang suda uhum nang pambahen nami ni borumu so sadia. Jala ni naeng ro ma nian hami marsomba, raja nami. Gabe, raja ni boru. Amang pande nami, i naeng ro ma hami marsomba i ma raja ni hulahula ni amang, baen ma gondang somba i amang pande nami. Mauliate. Ala naung singkop tortornami di na marhahamaranggi, didok na tuatua, nitaho inna mual tio dibaen tu panuhatan. Baen ma sitiotio jala padao ma tu hasahatanna. Sihombing, songon i tulang ni tulangnami Tobing, songon i muse saluhutna ma rombongan ni hulahulanami Sihombing, asa mangarade hamu amang raja. Marsiaturan ma barista. Ala naung sahat raja ni hulahulanami marga Sihombing, songon i muse tulang ni tulangnami, songon i muse di angka rombonganna. Asa ditomutomu hami raja i amang pandenami, baen ma jolo gondang na hombar tusi. Rajanami, raja ni hulahula, songon i muse tulang ni tulangnami, Tobing nang saluhutna ma raja ni hulahulanami, songon i muse di angka rombonganna. Rajanami, nunga tung las rohanami. Dung sahat hamu rajanami di bagasnami, di pogu ni alamannami, gok las ni rohanami. Dipasahat hamu muse boras pir. Sai anggiat ma tutu, didok natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tutu tondinami di angka pamoruonmuna on, julujulu ma nang di angka paradongan. I ma tutu, amangboru. Rajanami, di luar, di samping on. Jadi di hita saluhutna, sesuai dohot Siap-siap ma hulahulanami. Mangulon ma jolo hita. Mulai sian bona ni ari sahat tu pangolian na umposo. Bona ni ari Silalahi. Songon i ma nang di hulahula Panggompar Sihaloho, Naibaho, bona tulang Gurning. Tarlumobi ma tulangnami Pintu Batu. Hulahulanami Gurning, Naibaho, Pangolian, hulahulanami Pintu Batu, Naibaho, Pangolian anak naposo, Pintu Batu, Lubis, Pangolian ni na marhahamaranggi, hulahulanami Naibaho Siahaan, Sihaloho, Sinaga, Situmorang, Hutagaol, Sinurat, Pangolian ni anak pahompu, Naibaho Siahaan, Gultom, Sinaga, Gultom. Songon i ma rajanami, sapardalan ma hamu. Hamu ma raja, tarlumobi ma tulangnami Pintu Batu. Songon i ma tulang ni tulangnami. Asa baen jo gondang na i asa itomutomu hami raja ni hulahulanami. Iya. nami saluhut, asa baen jolo gondang somba i. Hami mangadophon ibotonami, iberenami dohot borunami. Baen hamu ma jolo gondang na hombar tusi. Asa ro hami mangolopi parboruonnami on. Ia, marroha hita. Marsibuka dompetna. Ia, tu jolo ma ibotonami dohot taluhut dengan, tenate, nang hamu na marhahamaranggi. nami, pande na malo, nunga marsaripeon angka i marhula boru. Songon i nang rombongan nami, angka hulahula nami. Didok ni natuatua, ita naek mual umbaen hu panuhatan, baen ma gondang sitiotio, las padomu ma tu hasahatan.